Halleluiah. A masa-in ah lungdamna kong gen nop, kong gen ma-in ah kong paina thu bel hong dong lo hi ta leu cin gen phot ning in ah. No bel pawi na bawl khawng ciang Asia Playa ci khawng na zang uh cin. Kei bel Asia Playa hi lo, Asia Towan tawh a kisai dinga check up ding pai hi ing in ah. Nung Nipi ni tung in ah nih vei zato kilak khin in ah, na zun sungah Lungom ci zel in ah, Pu Tatsi ci zel, Pu Mui ci zel in, thak khit ciang banga lung kikhawi thei dan hi din. Tua hi in ah Nipi kal khat bang tam sawm lai ing in, tam toh tuak lai ing in. Tua hun sungah hih bang hun manpha ngah theih nading in ah, hih lai-ah Sia Kip in hong hopih in ah, Sia Thawng No aw, Zang kong pai thei na hiam hong ci hi. Hong pai thei keng in hong tung thei ing ka ci hi. Pai thei lo mawk hi ciang, hong pai thei keng hong tung thei ing ka cih ciangin ah, mai Nipi hun hong zang lecin ahi thei diam hong ci in ah, bang le bang le kong pai sim in ah hun hong zangsak den uh cin lungdam in ah, tutung pen kei a ngai lam in ah hong pang leng ahi thei ding hiam ka cih leh, gam ngai khawng hi lecin bel ngai lam hi thei ni cin ah, gam lai cih pen zi tawh kipanin a gen lam, a gelh lam hi in ah, bang le bang le hi thei lo ding hi, a gen lam man hong pang in hong ci in ah, tua leh ka kiho leh ka kipsak diam hong ci in, kei zong na khen kipo leh ka cih ciangin ah, tuni a hun hong zang thei hi. Tua hi in ah, zingsangin TBCY panin ah hun ka man uh teng pai in ah, dat lika na nei nai lo na hih manun ah, dat luka tawh tangvalte in nung dom to in ah, lam tawntung a nungakte in ah bang hiam khat hong lak, welcome ci kei in ah, welcome December ka sak leh welcome calendar, welcome T-shirt cih khawng hi mawk in ah, full a kikhop bel i pilna hong khang mahmah ci ding hi. Tua hi in ah, hih lai mun kong tun ciangin ah siapa in ah, an ne nai uh hiam ci mawk in ah, ka lawmnu'n thuman na gen lo kha, ne nai kei ung ci. Bang na ci mawk na hiam ka cih leh, Pasian mai kei zuau ding ut kei veng aw ci in ah. Tu sang an zong na ne mawk ka hih manun ah, tuni in ah an nek bek lo full takin na ne ka hih manun ah, zing an nitak an zong hong vak khin hi pah uh teh ci. Tuni in ah ka lungdamna hong gen nuam ing. Sia Pum Khan Nang in ah, antan thunget sang gilvah thunget nuamsa zawng, upna kamciam sang neihsa kamciam nuamsa zawng, khamit sang sami nuamsa zawng a cih bangin ah, Sia Pum Khan Nang a pia tangtung dan hi. Tuni takin ah an le tui zong hong neksak khin ung. Nek dek kilawm zah ne ung. Tua manin ah Sakol Lama Sia Son Kho Kam Pau dan in ah, ka an nek dan uh pen lungkimhuai mahmah cih ding hi. Kuang ni a tawp kuamah om lo hi ung cih zong pulak nuam ing. Khai le tuni takin ah thu dang gen ni cih zong kilawm lo. Lungdam bawl hun sung i mawk, i nungah zong Merry Christmas ki-at lenlan mawk ahih manin ah, a thu dang kilawm lopi gen ni zong ut sam kha ing in ah, lungdam bawl i cih bang hiam ci in ah, midang khat in hong dong lian hi leh i dawnzia ding nam thum nam li khawng ka gen nuam hi. Sau gen nuam lua ka hih man Lai Siangtho bang pua lo zawzen in ah, a kikal ah ka deihdeih a la nuam pian ka hi hi. A masa in ah Christmas i cih pen Mangkam in ah Christ le Mass kigawm hi a, Christ i cih ciangin ah Khazih i ci a, sathau kinilhpa cihna hi in, Mass pen MASS hi in ah mipi cihna hi a, ang tua tegel hong kigawm ciangin ah S khat kiphiat in Christmas i ci in ah Khazih le mipi kigawmna ahi hi. Halleluiah. Nidang lai-in ah Pasian ahih kei leh Khazih pen muhmawh muh theih loin ah om in, Hebru mite in ah mualtung bek ahi zongin ah, meilum kaina bek ahi zongin ah Pasian om dingin ngaihsun a, mihing le Pasian pen kinai theih nading om lo hi. Ahi zongin ah Pasian in a Tapa Jesu Khazih leitung mawhnei eite gumkhia dingin hong paisak ciangin, Emmanuel a khiatna in ci in ah, Isaiah lian 7 sung Thuciam Lui le Lai Siangtho Thak sungah la-in, Emmanuel khiatna eite tawh Pasian omkhawm hi cih pen Christmas hi a, Khazih le ei, Khazih le mipi a omkhop theihna pen Christmas ahi hi. Tua manin ah nidang a, mundang a om Pasian, Emmanuel Pasian tuni eite tawh omkhawm a, tawmkhopna pen Christmas ahi hi. Halleluiah. Tua pen a Zo kamin gen ni ci leh lungdam bawl i cih pen bang hiam? Pawi bawlna khempeuh pen lungdam bawl kici lo hi. Khuado ciang zong lungdam bawl, sanek kibang napi inah lungdam bawl kici lo ahi. Lawman nek khawng, sial sawm khawng zong pen nekna hi napi inah lungdam bawl cih kammal kilo khol lo hi. Ahi inah Tedim kampau Zomite diakdiak inah pen nekna om kei leh lungdam bawl ci lo pian mawk hi ve. I kidotte zong bang kidot diam cih leh, tukum lungdam bawl na bawl zo dih uh hiam? Tukum lungdam bawl na bawl sawm uh hiam ci dih zen. Tua pen ngaihsunsun leng, gawhzawh a nei lote bek a bawl zo lo, gawhzawh a neite bek a bawl zo dan dena chairman pa cih bang hi lian ahi ve. Nekna dawnna bek pen en lungdam bawl a na ngaihsun kha hi hang. Tua pen lungdam bawl cih a khiatna in nekna dawnna hi masa lo hi. Tahan a Bethel Theological Seminary tenah magazine khat thop uh a, Falam kam hi inah a nawl ah vok buk khat om inah a gei a vokpi khat pen a vok dai tungah a khut ngat uh inah tua in thu ngen. A nuai a vok no nga om inah vokpi in thu ngen ci ahi ve. Tua pen bang ci ngen hiam cih leh, Bawipa, a cang thei a si ahcun December kuat thawn in luatte law. Asinain keimah i thihnak ruangah nangmah i min sunlawi ding a si ahcun keimah i duhnak si loin nangmah i duhnak si hram seh. Amen, ci ci ahi. Ka ngaihsutsut te pen hi sa lo mahmah. Vokpi in thu ngen, Topa aw, a kipelh theih ding ahih leh December hai tawh kipelhsak in. Ang keimah i sihna hangin na minthang ding ahih leh bel kei deihna bang hi lo, nangmah deihna bang hi ta hen, a ci zen ahi ve. Tua maninah ei Zomite inah nekna dawnna om ciang bekin a pawi in ngaihsunin, lungdam bawl bang pen Jesu bawngkuang sungah suak, ei hong bawng mah go dingin a bawngsa hong i sungah suak suksak ding cih bang pianah tua ciang bekin lungdam bawl dinah ngaihsun kha hi a. Ahi hang nekna dawnna bek lungdam bawlna hi loin, Khup Topa in lungdam bawl thu gengen napi inah Zomite lungdam thei tuan lo hi. Tua ciangin a sia vial nangte donginah bang hangin a Zomite pen lungdam bawl Christmas, Jesu gupna thu gengen a lungdam thei lo hiam a cih cianginah, Topa aw, Zomite in pawi a cihna le nekna dawnna zong om zek mah ding. Bang le bang le a sa zong kham ding, a thu zong kham ding. Tua ciang beka lungdam bawl a kingaihsun hi. Cih dana ngaihsut cianginah aman zong lungdam bawl sagawh ding pen a kham hi napi inah kham ngam nawn lo hi. Ahi zong khat veivei pen nau min phuakin a nau min thei lo tampi i om bangmah in, lungdam bawl nakpi taka bawl in i bawlna hang a thei lo zong tampi mah kiom inah, nekna dawnna bek tawh lungdam i bawl hun, hun tampi tak hi inah, ang ganhingte din sih pawi hi mai ding hi. Vokte bawngte dinah December hai pen amau a kipelh nuam mahmah hi kha mai ding hi. Tua maninah lungdam bawl i cih pen a lungdam thei lo leitung mite, lungdam nading a om lo leitung mite adin Pasian in a tapa Jesu Khazih tawh lungdam hong bawlsak na hi. Bang tawh kibang hiam cih leh gentehna khat gen le hang. Khatvei lai-in a kumpipa khat tanu hoih mahmah khat nei inah, tua tanu pen hong nungak to inah nui thei lo mawk hi ci hi ve. Nono taleng nui thei lo, a pa ciamnuih gengen taleng nui thei lo. A nui lote zong a hak, a buaihuai mahmah, nui thei lo cih zong buaihuai mahmah ahih maninah kumpipa dah mahmah, ka tanu bang hang nui thei lo hiam? Ciamnuih bawlsiamte sam, a mai-ah ciamnuihsak nui tuan lo. A cikhoih theite cikhoihsak nui tuan lo. Dah mahmah in a gam sungah tangko inah, ka tanu a nuisak zo na om uh leh tangval ahih leh kiteng ding, ka gam phelh langkhat dong ka pia ding hi, ci-in tangko hi ci. Mi tampi in hanciam taleh nui thei tuan lo hi. Tua laitakinah a tanu paden pauah a khuadak leh sakolpi khat pai inah sakol no khat pen a neipa inah, sakol neipa in a no a pua. A sakol a suak in a no pen a sakol cingpan pua inah a pi nung a zui pen mu hi. Tua tak cianginah a tanu pen kham theih loh zah dongin ah nui kauhkauh in ah khekhual liangin a nui hi ci. Kumpipa lungdam lo mahmah in va pai in ah tua sakol neipa, sakol nungzuipa pen manlian in ah, amah bel dah mahmah teh dah ken, kumpipa makpa suak hi teh sakol cing panin ci-in ah la lian in ah a tanu tawh kitengsak hi ci. Sakol in mihing pua dih napi in ah, mi in sakol pua cih pen a kilehbulh hi a taktak a. Tua tawh kibangin tuni in ah Pasian a ding ei si leng a kilawmzaw, Pasian a ding ei pen tuni nungta le kilawmzaw hi napi in ah, mawhna hanga sihna a thuak ding kim lai, mawhna thaman sihna hi ci-a a kikhentat khin kim lai, Pasian in a Tapa Jesu tawh mawhna hanga maiking, mawhna hanga lungdam thei lo, mawhna thaman a si ding leitung mite a ding a Tapa hong piakna pen lungdam bawl hi in ah, ei bawl hi lo hi. Van panin Pasian Tapa Jesu tawh hong bawl hi. Tua thu aksi in tangko, tua thu vantungmi in tangko, mipil pente tung tangko, miniam pen tuucingte tung kitangko hi a, lungdam bawl cih pen ei nekna dawnna le khat le khat leitung mite bawl tawm hi lo in ah, Pasian in a Tapa Jesu tawh leitung mite a ding hong bawl hi cih tua lam i lak theih ding ka deih hi. Tua manin ah lungdam bawl i cih in van pana hong kibawl lungdam bawl hi a, leitung lungdam Topa hong pai i cih pen a taktakin Topa hong pai leitung lungdam. Loka uan meuh phei a cual a, a taktak Pasian hong pai mana, Jesu hong pai mana ei a lungdam hi a, i lungdam mana amah hong pai hi, hi la hi lo zaw hi. Tua manin ah lungdam bawl i cih in, Christmas i cih in, Pasian a Tapa Jesu tawh leitung mite a ding lungdam hong bawl hi cih nambat khatna i ciapteh ni ding. Nambat nihna ah lungdam bawl i cih pen Pasian kim lai mihing a hong pianna hi. ဘုရားရာသီကနေလူ့ရာသီကိုခံယူခြင်း hi in ah, Johan 1 neu 14na sung om ding hi. Pasian in leitung mite gup nadingin a masa penin Israel mite teel hi. Isaiah 42 neu 6na, 29 neu 6na, Siampi Laibu 26 a neu 22nate ah na teel in ah, Israel mite pen leitung bup khuavak dingin teelin sawlkhia sawm hi napi in ah, amau Pasian teelna thei loin, Pasian teelna a hang thei loin, a kiphatsak lawh manun ah namdangte kiangah saltang kawikawi in ah Pasian zat thei-in om lo hi. Tua taktak Pasian in siampite zangin, kamsangte zangin ah a tuamtuamin palai khah taleh ong mian lo, lawhcing lo ahih manin, Hebru lian 1 a neu 1na en lehang, Pasian in a kipat cil a nam tuamtuam tawh na sem hi napi in ah, a nunung penpen ah a Tapa Jesu tawh a cih lian bangin, Topa Jesu pen Pasian a sawl masak hi lo in ah, Israel mite sawl, siampi kamsangte sawl, a nunung penpen a hih theih nawn lo ciang a Tapa Jesu hong sawl hi a, tua Jesu in Pasian ahihnate nusia in, ahih kei leh vantung nopna khempeuh nusia in leitung mihing bangah hong pianna pen lungdam bawl ahi hi. Halleluiah. Leitung tangthu ah Pasian mihing a piang cih om lo a, mi Pasian piang cih pen mite in um zaw hi. Kawlte လူသည်ကြိုးစားရင်ဘုရားဖြစ်နိုင်သည် ci. Mihingte in hanciamciam lehang Pasian kisuak thei hi ci-in Kawlte in um uh hi. Biakna dangte khempeuh in a Pasian ding uh zong tawm, zong tawm, zong tawm uh hi. A Pasian hanciam leng Pasian kisuak thei hi ci-in um uh hi. A Khristiante Pasian pen Pasian hihna nusia in ah leitung mi bang hong bawl, hong piang a, a bawlsa mite tawh kibangin hong pianna tungtawn leitung mite hong gum thei na na hi. Khatvei lai-in ah Mangkang gamah vatawt vakang a khawi papi khat om in, zingsang a thawh ciangin inn kim inn pam ah vuk tam lua mahmah ahih manin ah, a vasate in khuadam sa mahmah in ah ling keuhkeuh hi. Hehpihhuai sa lua mahmah in meici in ah tua vasate sa phangin ah, a vasate in a pau thei lo ahih man lau in ah, leng kawikawi inah si dekdek ci mai leng khuadam sa lua inah kha lop kei uh hi. Tua vasa khawipa inah, aw, kei Pasian, sorry, kei mihing hi lo inah vasa hi leng, amau bang inah ganhing hi leng, lawmte hong pai un, hih lai-ah khuadam ahih man inah mei-awi ding hong sam ing, ci inah gen thei ding hi napi inah, tun kei mihing inah kei pau pen amau thei lo ahih man inah, mei gei a sam le hong khul tum ding hi, hong em ding hi ci-a ngaihsun ding mawk ahih man inah, aw, hih vasate ka gup nading inah vasa banga ka pian loh a phamawh ahi ve maw cih tua pan hong telkhia hi. Tua mah bang inah Pasian mihing a bang hangin hong piang hiam cih leh, a Pasian hihna tawh hong gum thei lo hi. A Pasian hihna tawh kha hi mawk ahih man inah, eite pen taksa tawh nungta man hong gum thei lo a, Pasian in ama Pasian hihna nusia in leitung mi banga hong pian ciang inah, leitung mi bang tektek in hong pian ciang inah leitung mite hong gumkhia thei na na hi pan hi. Tua thu Philippi Laisiangtho a lian 2 a neu 5 pan 11 sungah om ding a, tua man inah Pasian in ama Pasian hihnate nusia in leitung mi banga hong pianna in tuni inah Christmas hi, lungdam bawl hi cih tua pen i mangngilh lo ding, Laisiangtho sungah zong, i labu sungah zong om hi cih nambat nihna gen nuam ing. Nambat thumna ah lungdam bawl i cih pen Luka lian 19 a neu 10 ah, mihing tapa in a mangthang mite zong ding le gum ding hong pai hi ci. I Topa Jesu hih leitung hong paina pen hong gum ding le hong zong ding hong pai hi. Halleluiah. Hong zong ding, hong muh leng gum ding hong pai hi. Lungdam bawl i cih inah Pasian in mihing hong zonna hi mawk hi. Pasian in mihing hong zong masa. Piancil lian 3 neu 9-na sungah, Adam aw, koi-ah om na hiam ci inah mihing zon hong kipan a, mipilte inah biakna i cih pen a kizong tuak hi hang ci hi. Pasian in mihing zong, mihingte zong Mate lian 2-na sungah a suak Judah kumpipa koi lai-ah om hiam ci inah mihingte zong Pasian zong kik leuleu a, Pasian le mihingte kizon tuahna, kimuh tuahna pen gupkhiatna ahi hi. Kuan zong masa hiam cih leh Pasian in zong masa hi. Leitungah biakna nam lian mahmah nam 11 bek om a, tua nam 11 lakah Khristian kihel in, a nam 10 a dangte khempeuh in pen Pasian nei ciat uh. Amau Pasian ding uh zong tawm uh, zong bawl tawm uh, zong bia tawm uh hi. Amau ua le ei a kilamdan mahmahna pen ei biak Pasian in ei hong bawl in ei hong zong masa. Halleluiah. Tua hi cih ciat hi. Tua maninah ei biak Pasian i bawl tawm hi loin, hong piangsakpa in hong zongin, hong bawlin, i biak ding pa in a bia ding teng bawl hi. Namdangte inah a biak ding uh zong tawmin a biak ding uh Pasian bawl hi. A yang ei a tawh kilehbulh hi. Tua manin Pasian in zon cih tak mah inah hong zong a, a nunung penah Tapa Jesu tawh hong zong inah, tua a Tapa Jesu Khazih mahmah inah mawhnei mite gum ding le hon dinga a zong ding pai hi cih Luka lian 19 neu 10-na sungah Zekhe tangthu tawh kizom inah om suk hi. Pasian zonna bek tawh kicing lo leuleu. Khangluite in a gip zong le khuai zong kimu a cih banginah, kituak a cih banginah i kizon tuah a kul hi. Tangval le nungak zong a kizong tuak hi a, Pi Mu Nen lai atna sungah nungakte in a zong lo bangin a om hang, tangvalte sang nungakte a zong zaw na hi zaw hi ci. Sumbuk bang hileh amau pen a sai, a ngak hi inah pasalte a dawp lam hi a, sabeng bang hileh pasalte hawl hi inah amau pen a sapang lam na hi hi. A hang, a taktak inah pasal bek a zong dan inah kingaihsun a, a taktakte taktakah numeite zong zaw na hi hi. Tua pen tuni nungak tangval bai a gen dihdih hi lo inah i gentehna bek hi a, Pasian in bangzah takin hong zong, hong zong, hong zong hi mah taleh, nang na zon kik kei leh kimu thei lo cihciat hi. Halleluiah. En zong zon tuah a kul hi. Isaiah 55 neu 6 ah bang ci? A kimuh theih hun lai-in Topa zong unla, amah a nai om lai-in thu ngen un. A nai om loh hun om thei hi. A senpi nawn loh hun om thei hi. Doctor M.R. Dehen in kum 35 phangin sa mihing 50,000te khat bekin gupna ngah zo a, kum 45 phangin sa mi teng thumte khat bekin gupna ngah zo a, kum 75 phangin sa mi teng sagihte khat bekbek piangthak zo hi ci a zakhai nong tua tua ci ke. Bang hang? Gupna kikhak hi lo. Gupna kikham hi lo napi in ah tel thei nawn lo. I kum tam semsem le pil semsem ni sak leh kipil semsem lo hi. Mangmuhna lam kimanawh ta. Tedim labu nambat 400 nung lam kimanawh ta. Nana tawh le a hia lam teng hi ta. Tedim labu nambat 400 nung lam kimanawh ta. Tua manin gupna pen kikham lo. Gupna pen nang a dinga a kiseh lo hi lo napi in tel thei nawn lo. Ni khatin mawhna khatin hong vial leh kum khatin a vial 365 vial ta. Phel zo nawn lo. Na zi na ta vai om ta, na mo thu om ta, na teek thu om ta, tel zo nawn lo. Tua manin ah M.R. Dehen thugen pen man mahmah mai ta hi. Na neu lai-in ah gupna na tel kei leh, na zon kei leh, ka golte damdamin zong ning na cih leh bel bang le bang leh a haksa ding hi ta hi. Tua manin ah 100 Bible Lessons sungah Alban Douglas in a lai-atna sungah naupang no khat in, "Nu, leitung mite kum bangzah nungta?" Han ah va pai la singlamteh va en in ci. Han ah va pai le kiciangtan lo mawk ahih manin, "Nu aw, a kum kiciangtan lo hi. Tua manin kiciangtan lo hi," ci ziau hi. Bangbang hi ta leh tuni-in ah nang zong na zon kik a kul thu hi. Amos 5 neu 4na bang ci, "Kei nong zon uh leh, kei hong zong un. Tua hi leh na nungta ding uh hi," ci. Halleluiah. Pasian tuni zon a kul hi a, Jesu zon a kul hi a. Ahi hang Herod kumpipa zon banga na zon leh mu ngei lo ding hi teh. Galkap tawh zong hi, tei le nam tawh zong hi, bang hang thanopna tawh zong ahih manin ah mu lo hi. Jeremiah 29 bang ci, "Note in kei nong zong ding uh a," a neu 13 ah, "na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin ah nong mu ding uh hi." Za lakah 99 tawh zong kimu nai lo hi mawk. Pasian pen nai om mahmah napi in mitvakte in mu lo a, khuamu lote in zong mu thei veve. Bartimai in ah, khuamu lopa Bartimai in Jesu mu a, mitvak mahmah Herod in mu tuan lo veve. Bang hang, miatman tawh kizong Pasian hi lo. Manbilu tawh kizong Pasian hi lo. Manpiang tawh kizong thei Pasian hi loin, lungsim tawh zon ahih manin ah, tua pen lungsim kitamzang taktak a zongte kiang Topa nai om hi cih Late 34:18na sung om hi. Late 51:17 ah, Pasian santheih biakpiakna in ah lungsim kitamzan hi ci. Lungsim kitamzan mite kiang Topa ama lungsim zan gawpte hon hi. 34:18 ah om leuleu. Isaiah 62 a neu 1 le 2 en suk le, kei hanga lungsim kitam a, a ling kelkelte Topan ka deih hi ci mawk ahi ve. Tua manin ah Pasian in nang hong zong khin hi. A tapa Jesu tawh nang hong zong ta hi. Tua hong zonna pen tuni-in ah Bethlehem bawngkuang sung pan ah hong suahna thu a dawn a muak ding ta ahih manin, nang lam pan zong tuni-in ah na zon ding ahi. Ute naute, Pasian nakpi takin zong ka hih manin ah ka mu hi. Ka tat 4 ciangin ah ko ka nu ka pa lawki hi lai hi. Piangthak lungdamna thu hong kigengen ahih manin ah ko zong delhdelh in ah zongzong in ah 80 kum a piangthak hi ung. Siapi Neng Do Lian, Sia aw, lungdamna thu gen nuam in tawp nung ka cih uh leh, na tawp ngam lian uh leh Lai Siangtho bu khat tek hong pia ning ci lai dep hi. Tua laitakin ah Lai Siangtho bu om nai lo ahih manin, 74 kum ahih man, 77 kum a Lai Siangtho bu om pan ahih manin hong piak ding om tuan lo a, ko zong tawp tuan lo hi ung. Nakpi tak mah zong ko zong la tomnote khawng, tu laitak a praise and worship te tang thum tang li te pawl hi lo. Nidang a te beh hong khang lo sakin tang nih khawng hi ve aw. Nuam kisa mahmah lel. Ka nu ka pa lawki tal nakpi taka zong, Tedim a sangkah tan 5 pan tan 10 zon piak hi zong, Sia Kham Bawi kiang khawng a pai ka dot tia a kidong. Tedim a AG kipat cil Bu Kam Cinangte inn nuai ah tutna zong om kilkel lo, ohkhe vuite tunga tutphah kibawl lai khawnga a kikhawm hi nong kai ve uh. Ute naute, tua za ka zon ciangun ah a mu mialmial a Pasian nasem kisuak hi ve aw. Tu lai-a i zon kei a maw? Hong kikhol in pen a cih leng kikholhkhol lo kha ding. Lai Siangtho in tua ci lo hi. Zonpi a zon ding mah ci mawk ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Mipil thumte zonna pen thupi mahmah ci-in ah mipilte man gen. Tua mipil i cihte pen nisuahna gam lam pana mipil thumte ci-in ah, en bel i Lai Siangtho behlap den hi ve. Mipil cih bek om in thum cih om lo hi, en en leng. Ang Tedim labu phuakte nangawn 193na, ei teng thum nisuahna panin thum ci mawkmawk uh hi. Tua pen Pa, Ta, Kha Siangtho cihna zong hi thei. A letsong piak uh nam thum ahih teh cihna zong hi thei kha mai ding hi. Bangbang hi teh i tel lohte pen maisak hang. Mipil thumte tuni dong mah a ci laite hi hang. Tua banah bawng an nekna kuang sungah ci den hi hang. En lecin bawng cih kammal om lo, gan an nekna kuang sung kici ding hi. Ang i lungsim ah in ah bawng ni mah ngaihsun pah lian ahih manin ah, tua zong mawh tuan lo. A Lai Siangtho ah om lo hang khial tuan lo. Bang na cihsa ahih ciang. Bangbang hi ta leh mipilte nisuahna gam lam pan Jesu bia dingin hong pai. Khampang namtui le mairahpang namtui tawh bia hi cih Mate lian 10 le a lian 2 a neu 11 pan 13 ah om a. Ang tua pen Lai Siangtho siamte in ah et ciangin mipilte biakna pen nam li in khen uh hi. Khatna bang tawh bia hiam cih leh zonna tawh bia hi ci lian ahi ve. Nisuahna gam lam pan a suak Judah kumpipa koi lai-ah om hiam ci-in ah zong hong zong masa hi. En bel a lungsim ah, a letsong bekbek i lungsim ah pah lian ahi ve. Khatna amau pen Mangkam in seeking ci. Zong masa, zonna tawh Pasian Jesu bia hi. Zon piang zong, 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 zong in a zongte in mu ahih manin ah a nihna pen finding ci-in ah muhna tawh hi. Inn sungah a lut uh leh Mary le Jesu le a nu Mary a mu hi. Tua ciangin a mai-ah kunin bia uh a, amaute van panin ah khampang namtui le mairahpang namtuite letsong na pia uh hi ci pan. Khatna ah zonna hi. A nihna muhna hi. A thumna biakna hi, bia uh hi. Worship. A lina piakkhiatna letsong pia pan hi. Tua manin mipil thumte biakpiakna, nisuahna gam lam pana mipil a kici Kawlgam in ah amau nekhattaya pinge sian ci-in ah aksi lam pilna nei mite hi. Ei BA ong, MA ong mawkmawk tei lo in ah, Hebrew-ten Magui, aksi lam pilna neite, aksi tawh a kiten, aksi tawh kihilh pah lian ahih manin aksi lam pilna nei mite hi in ah Pasian Jesu zong ngiat. A zon manin ah mu ngiat. A muh manin ah zahtakna pia-in bia. A lina letsong pia pan hi. Tua pen tuni-in ah lungdam bawl ahite etteh huai mahmah kha ding hi. Tua manin ah tuni-in ah zong, Topa Jesu nang zong ding pai. Pasian in Eden huan pan a hong zon, tawlnga loin a tapa mahmah a lei zon a hong zong dingin hong paisak a, tua Jesu zonna nang respond thuk kik in ah na zon leh kimu ding uh ci-in ah, na kimuhna mun uh gupkhiatna hong hi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah Topa zong in. Muh theih loh hun hong tung ding hi. Keng sawlpa na sem ni, kuaman na a sep theih nawn loh hun zan hong tung ding hi. Zawhang leng 9 neu 4na sungah ci. Tua zan in natna zan zong hi thei hi. Sihna zan zong hi thei hi. Lungkham sitkhamna zan zong hi thei hi. Khuamial cih pen khiatna tampi tak nei a, nang lam panin Topa na zon, tuni-in ah zon taktakin zong leteh na mu ding a, nang zonna, na haksatna tampi tak na zon leh haksatna lo tawh zongte i muh dandan i lungdamna kibang dek suai lo ding. Tua manin ah Pasian nasemte diakdiak bang sapna ngah khol lo a Pasian nasem, kum a cin mana pension a la, lo a pi sia hon khat, tuate bang kei bang hehpih huai sa mahmah hi. Lai Siangtho sang kah leng bel ki-ong lel mah hi ding hi. Bang hang, pingia zi lel ahi ve. Buaih zong kingah, a khatna zong kingah thei ding. Sem ni ci leng kisem thei lel kha ding hi. Ahi hang a tawpna ah i pa nasem banga kingaihsun lo a, hausate cialna tawh lo a pi dana a sem, kum a cin mana kum cing tawh service cing a pension la tampi om mawk hi. Tua manin tuni ute naute, lungdam bawl i cih in, a lungdam thei lo leitung mite adingin Pasian Tapa hong piakna tawh lungdamna van pan hong bawlsukna hi a, ei sagawh, vokgawh, uigawh, akgawhte hi loin thu tawh lungsim tawh Topa in ah hong bawlsak hi. Lungdam bawl i cih in Pasian kim lai mi nga hong pianna, phaya yati panin ah lu yati hong khanzuna hi a, tua pen tun a lamdang mahmah hi a, Pasian mi nga hong suah manin mihingte Pasian ta bek hi loin ah Pasian a suak dingte i hi. Tu laitakin ah nau min kiphuak tampi tak ka za a, Pasian tapsak kei hi a, Sian cih khat kihel leh hong angvan zaw deuh ding a ngaihsun in, Pasian ta sang Pasian tu a ut zaw tampi om hi hang. Keimah mah in zong ka tupa Thawng Sian Kham phuak ing. Pasian in tawm khat hong kham khak leh a ci pian mah hi. Keimah bangin no zong tampi tak Pasian tu sang, Pasian ta sang Pasian tu dan a phuak zaw na tam hi. Ak i Lai Siangtho sungah Pasian tu om lo a, Pasian ta om a. Galati lian 3 neu 26 ah, bang hiam na cih leh note khempeuh Jesu Khazih upna hangin Pasian tate na hi uh hi. Zawhang lian 1 neu 12 ah, ama thu za, ama min a om mite khempeuh in Pasian tate suah theihna za a pia hi. Roma lian 8 neu 14 pan 16 ah, Abba ka Pa aw i cih mah Pasian tate suah theihna i ngah hi ci hi ve. Pasian ta hi hang. Tua Pasian ta panin ah Pasian a suakto dingte hi hang cih Zawhang a lian 10 a neu 35 en le uh cin, Pasian in ama thu a ngah mite Pasian teci hi ci ve aw. Ei Lai Siangtho en vo. Pasian note hi ve ang aw. Bang hang? Pasian mi nga hong pian manin mihing pen Pasian suak dingte i hi. Vantung gam matpongten a neite hi hang a, gupna ngah, dena i lasate lasak mah bangin ah eite Pasian ta, ta pan amah Pasian mah a sun dingte hi hang. Zawhang masa lian 3 neu 2 ah, ka itte aw, tu-in Pasian tate i hi. A nungteh bangci mi hi ding a kilang nai kei hi. Amah hong kilat ciang eite in amah i sun ding a, ama pumam bangin ah amah i sun ding hi. Tedim Labu nambat 68 ah i lungngaih tawntung dingin Topa Pasian in ah mawhna a lian tampi nei hangin ah tate aw hong ci hi. Hausapa ta bek zong nuam kisa hi. Pastor pa ta cih khawng zong senggawng pa ta nuam mawh kisa lo dan hi. Pasian tate hi hang. Tate hih manin unau vive hi hang. Tate hih manin unau vive hi hang. Tedim ah sia pum khat nang in ah a thunget teh mitsi ngei khol lo hi tuak ai ve. Sia nang nong, nang bang mitsi lo na hiam? Pasian tawh kiho hi ve hang. Mitsi in sa no mi hopih ngei maw a cih bang. Pasian i pai mawk in hopih hi mawk ahih cianga sia nang cih pen man mahmah leuleu ve. Sia nang nang thu ngen ngei pha kei ve tawh. Ken muang mahmah kei mah ngen nawn lo ci bilbel ahi. A ngen ngente bel a muang pha lo ci. Sia nang a zong a thu tuam mahmah. Tua le Pasian nasem khempeuh Pasian i sathau nilh ai diam? Pasian nilh lam ven cin. Section te nilh lam ven cin, DC te nilh lam ven cin, upate nilh lam ven cin, amah le amah kinilh zong om lo dia ci. Tua zong a lamdangpi khat. Bangbang hi ta leh. Tuni in ah Pasian a suak dingte hi hang. Tua ahihna pen Pasian mihing a hong pian manin mihingte pen Pasian a suak dinga Topa in ah amah mihing a hong piang hi cih i tel ding. Pasian note hi hang. Pasian tate i hih manin unau i hi a, i pa kibang. I pa kibang, i tun nading kibang, i lampi kibang, i man kibang, i mission kibang, i gal kibang. Ahih manin ah tuni in ah unaute hi hang cih hong tel in ah Pasian a suak dingte hi hang. Tua i muak Jesu Khazih pen tuni in ah amah a nasep ding tangko khin hi. Luka lian 2 neu 18 pan 20 ah Nazareth tangkona a kici, Nazareth Manifesto kici in ah tangkona nei a, America President suak ding ten ken tunin tua ka sem ding hi. Kei peuhmah President semsak lecin tua teng tua teng sem ding ci-a tangko kholh bangin Topa Jesu zong leitungah a suah ding a suah khit ciangin Nazareth khua panin ah a nasep ding tangko kholh hi. Mittawte khua musak ding. Aw, tua ciang sala tangte khahkhia ding ci a hiang. A kinengniamte lamto ding ci a tuamtuam in ah ama nasep ding tangko khin hi. Topa Jesu in tua tangko bang lian in ah kum 3 sung na sem hi. Kum tam sem lo hi Jesu. Ordination la ngah man lo, pension la ngah man lo. Taiza zong pai khol lo in ah leitung zel hi. Ei bel kum sangin ah i service bang tam zo zen thei. Hon khat bang pension la kuan ding ta ut lo, suah ni khiamin sep kum khan thei ei ve. Kum bangzah pha nem cia suah ni suah kha khiam semsem. A sep kum la tam tosak semsem in ah. Sang Lai Siangtho sang kah mah sep nangawn gawm to thei. Topa Jesu a kum 3 bek sem. Kum 30 a pa inn ah om a, kum 3 bek a pualam na sem in, sawm a khat bek a pualam na sem. Hi napi in leitung zel. En bel khua khat zong zel zo lo hi a. Lawmten ci, Sia Zel Khua Suan kiangah, nang nat beh lo ding niam? Topa Jesu nat beh ngei kei, cinate na mah zuan. A cina a thunget diam leng zuan mawk kei ding maw cih dan. Topa Jesu bel cina beh lo mai ve maw. Cina damsak thei napi in beh lo in, misi thosak thei napi in si gal ngei lo. A en galgal in thosak thei lo, vehveh in damsak thei tuan lo. Tonzangte thunget danin, Topa aw, zan ni zong ngen khin zo ing. Damsak thei lo na hiam, a damsak nuam lo na hiam, hong dong nuam phial ing a cih dan. Kei damsak thei hi zen leh, a natna teng phuaikhia in gun gal ka den na nuam hi a cih bang phial. Bangbang hi ta leh, Topa Jesu in ah ama nasep ding tangko khin hi. Tuate lakah ei sep nai loh khat om in ah, tua pen tuni in ah tawmcik khat hong gen nuam hi. Lungdamna thugenkhiatna khawng bel sem mahmah kisai. Note vak kawikawi na cih pen zo mahmah, khangnote bang vak cih taka vak hi mahmah lo in, a lungdamna thugen le gen lo le nungzui suahsak le suahsak lo bel thek. Vak kawikawi na cih ciang bel zo mahmah in a kingaihsun hi. A vak cih tak mah vak hi a. Hon khat bangin ah, innsap in ah electric mei bang la a, a tan ma-in vakin a mih khit teh tung zawzen in ah, innsap bel manman a pia hang, meitang mu ngei lo bang om liang hi. Bangbang hi ta leh tuate lakah i sep nai khol loh pen, a ministry tuamtuamte lakah tuni in ah ka gen nop khat cin, ko November kha 22 pan 24 in ah a khatveina damlo crusade le seminar na nei ung. Siapa Khuaite biakinn, Bethel Zomi Baptist Church in ah ka speaker pi uh pen Sia Khai Suan hi. Reverend Khai Suan pen damlote founder ka ci uh hi. Nasia mahmah, amah nitak in ah a zi tawh, tate tawh, makte tawh hong pai ngengai, amah zong hotel tung in ah aman nitak thum crusade pi hong bawl hi. Tua hi in ah Lamka pan Sia Mung Bawi, Sia Zen Mung Bawi, i lasa a damlo, damlo cih tak mah damlo hi. Hih mah i bang pen aman giksa mahmah, ta tawi khop kei hi, neu kiukeu khat hi in ah, i muh, a lima i muh sang neu zaw lai mai ahi ve. Hi in ah, Late 138 tang 6 ah, Topa liatna pi in aman a neute phawk hi a cih bangin ah, Pasian in phawk kha zenzen ahih manin kei le neu mahmah takpi hi. A u in a ut le pua, a ut le a awm a man ziau in ah zun thakpih cih bang hi in ah, no na lian semsem le kei ka neu semsem cih bang phawk zen hang hi in ah, neu mahmah. Tua hi in ah ahi lamah Muan Thang Khomulo, a zi tawh hong pai in ah, tuate la siam nih hong pai in ah, tua teng ko hi lamah leng tawh thum tu hi ung, Sia Khai Suan tawh kei tawh Mung Bawi tawh. Tua ciang Khomulo lam panin ah Sia Ondal tapa Lian No le Muan Thang hi in ah, Khomulo nih le leng zang thum hi in ah, tua pen nitak thum nasia takin ah kibawl hi. Kikhawm tam mahmah hi in ah, la pen kuaman sa mawkmawk thei lo. I sak nop le dam lo hi phot ding hi zen ahi ve. Tua lo mawk a kisa thei lo hi. A tua crusade min mahmah pen tua hi mawk ahih cianga, hon khat man ngeng zaw zen ahi ve, a lai sai. En sa thei mawk lo ve mah tawh ci in ah. Tua hi in ah, Mung Bawi ban la sak sim in ah, hi a mai-ah piakkhiatna kinei in ah, teng khat val den kei mawk ahi ve. E lawm, nang sumpi dong hi den mawk ve cia ci in ah, sumpi donpi sang ama tam zaw den ahih cianga, tua hi in Lamka pan mi guk i sam in ah, tua 22 nitak in ah kipan, 23 ni zingsang in ah nai 8 pan 12 dong kikal pen seminar kinei hi. Tua lai-ah ei mite zat nai lo, i sanggam Falam Khalkhate zat ahi, ka lawm ahi, Sia Ngul Ling Uk, tua pen sam in ah, aman pen Kawlpi ah suan ah nam a cia, pau thei lo bengngong border pi nei hi. Tu laitak mi 33 om hi. Va pai leng pen tuaten action tawh piah lian in ah, en Bible action bek thiang in, amau tuate tawh sign language ci in ah, pau, kampau kul lo, a khut le khe tawh piah a kihona pen amau tua sang pian ahi hi. Tua siapa in ah Ngul Ling Uk in ah ama nasepna teng tenpiahna hong nei hi. Tua ciangin ah Sia Joshua a cih sanggam Khalkhate mah hi in, amah pen Ngianzi Neng Kalimia ci in ah, a lungsim ngaihsutna a niam zaw deuh naupangte border nei, zingsang a mucu dan a kah, nitak a kha, tua bang hi in ah aman tua makaih, amah zong MTh master hong hi in ah a khe bai hi. Tua hi in ah aman tua ama nasepna teng tenpiahna hong nei. Tua ciangin ah Galilee Blind School ci in ah, Sia Paul Gin Chian Mung, amah Sia Thang Khua Khai tapa Sing Unau, tua in ah Myanmar Men sang a phuatna le Myanmar Men nasepna teng aman hong tenpiah. Tua ciang ken Matan Suan ci in ah midam lo disable tawh kisai ken zong tenpiah in ah, tua teng khempeuh ka man uh ciangin ah, tua teng ciahsak in ah, ei mi ulian zaw deuh, pastor zaw deuh, tua pen 60 val ka sap sungah 30 val hong pai in ah, tua teng thu kikupna kinei in ah, mailam ah koici nasep ding hiam cih kikupna nei hi ung. Tua hi in ah 12 panin ah midam lo 51 hong pai in ah, tua teng ka sam uh a, inntekten vok khat, bawng khat bang gawh liang hi. Tua hi in ah midam lo sagawh masa pen Bethel te cih ding hi. Tua hi in ah dam lo teng limtaka meihsetna nei, Sia Khai Suan in api thapiakna tawh hih thu ngetsak, tua khit ciang letsong blanket khat tek ka pia uh a, teng 7,80,000 letsong bekbek ka bei in ah, ka sum zat vekpi uh teng 50 val in ah, America lam pan teng 40 val hong support uh hi. Tua hi in ah a letsong pia uh a na siat dan, Sia Lian No nang a makai na hih teh nang letsong pia ding ci, lawmpa dingsak lan amah khomu lo hi ta. A letsong pia ding pen ken a min sei a nak sam, kuamah mang pai lo cih pen a ding thei lo vive na hi pian ahih cianga, Khat hong om bawk, hong om bawk sunsun nuai pana bandak, Sia Lian Nawn la musuk lo, aman la ban to lo. E, khia lang e, khia lang e, khia lang e. Na tu kik vo ci-in ah, Sia Lian Nawn na tu mai o ci-in. Letsong ngah ding peuhpeuh a kiangah pian hong senpi zaw. Tua hi-in amau zong momtui tuah bang latlat kei pua zo lo, letsong nangawn kai zo lo vive hi-in ah. Inntekte na muhte mulkim luai manin ah, wheelchair nih, hihte nih, a kisam mahmah, Cing San Niang a ci leh Cin Kap Tuang a kici, tua hong piaksak in ah, zing nitak ciangin ah, tua bangin ah hialna na nei uh. Tua hi-in ah bangbang hi ta leh tuni-in ah Topa Jesu nasepna dingte lungngai lehang, Luka lian 4 a neu 18 pan 20 en suk leng, tua pen Isaiah 61 a kilak kik hi a, Topa Jesu ministry sungah tuni-in ah mittawte, khelbaite a kipan, tuni-in ah a kinengniamte, thongkiate ci a kipanin ah tampi tak Topa Jesu nasepna ding aman gualkhol hi. Matthai lian 25 neu 26 khawng pan en lehang, tuu le keel thukhenna sungah subject guk pha a, ka gil a kiat laitak an nong pia uh, ka dang a tak laitak, thong ka kiat laitak, puan ka neih loh laitak cih vive hi-in ah, Topa Jesu in tua teng sami puai a na nei gige hi ta hi. Tua manin ah tuni i Topa Jesu hong suak ding pa i nasep zia ding zong, amah a um a sang mite in ama nung i zuih kei leh tuni-in ah ahi lo ding hi mawk. Tua mah ama ministry enin, ama nasepna enin, Tedim kampau Zomite in bang sem khin a bang sem nai lo hiam? I sanggam minam dangte nakpi taka a sep mahmah uh, ei lam i sep nai het loh pen tuni-in ah a kiphuangkhia hi ta hi. Tua manin mailamah, tua nasepna tawh tuni-in ah ministry tampi tak, Isaiah 54 ah na puanbuk khan in, a tunglam bek khan hi loin a pheilam khat ding tampi om a, pilna i khat ding tampi om bangmah in nasepna tangza na i vei takah tuni-in mucu nakpi takin sem hang. Nasia mahmah mucu i sep zong thupi. Ko neu lai bek khawng zong ci leng, calendar om nai lo hiam thei khang, i kum hong kidong lo na sangkah nuam peuh a bil kilensak hi. Bilgolte le khutsaute kah baih hi ziau lel hi. Suah ni suah kha March kha April tawh kisai lo. Phaitamte uigawh ni khawng tawh kiciamteh pen birthday peuhmah kigen thei lo hi. Tu le mucu nasia takin ah kihi-in ah, gamdang khawngah bel amau naupaite nangawn tentan a nei hi. En bel naupai liang bel thei khang kum 3 te mucu khat hi tang. Khangto hang, lungdam mahmah hi hang. Gamdang ah bel naupaite in ah kha simin a nek ding thoh ziahziah in, innkuan a tunte bel a pai lo tengin neksak in ah, a pai tengin ne kha khol lo zel hi. Tua hi in ah, gamdang naupai omte innkuanpihte bel na cidam tuam mahmah hi ve. Bangbang hi ta leh mucu naupang pattahna nasia takin sem hang. Lai Siangtho sang tampi tak kihong ta hi. Ang tunin kumpi nasep hong hoih lo leuleu in, Lai Siangtho sang kah ding mihing tawm mahmah in a siaten vokno zonin zong kei ta hi ve. In ah, bang hang hiam cih kumpi nasep hoih lo ta. Maw, ei kiangah pen music tumte 50,000 zong pia zo lo maw. Kuan hih hong hih zo nawn lo. A tawpna pension om lah hi lo. Tun kumpi nasep khat hi leh pen teng nih le teng thum mawk in ah, i Pasian hau hi ci, i kam a hau in piakkhiatna tak le cil leuleu hi hang. Hau cil Pasian bia hi mawk lo hiam? Tua ciang tua lamsang a na ngaihsun ha. Tuni in ah a huan than ding om nawn het lo mawk hi. Khuai a kisa bangin leu cin pasal a ding tawm mahmah hi. Nih le thum khawng bek ding, numei bel dim kei. Usa ciat khawi bang bal a pa nih le thum khawng dan khan. Tua bang dan pen bangbang hi ta, i Lai Siangtho sang khawng a zong pen zong ong mian mah hang. Tagah sang ci leuleu, tagah pen hon khat in gah tawh gah lo tawh tagah suaksak khin phial mawk in ah. Tua hi in ah hon khat in ci a tagahte vak na hiam, a tagahte vak na hiam a cih bang a, a gah lopi gahsak in ah hi in, tua bang ahi in zong hoih mahmah. Ahi hang i sep nai loh tampi tak ministry om lai hi cih i lungngaih mahmah ding hi. Tua manin ah ministry tampi tak Zomite in ah kisam lai hi hang. Mucu a sem, Lai Siangtho sang a sem hang, bora, pingiazi bora sem hang. Tagah sang kem hang, phuphua zeih ta, tuni dong a pan zo thei nai keng in ah. Thuk lai-ah Mangthawng Ngam Kham Foundation kipan ang tua pen tawp kik ahi tam. Hi in ah tagah sang zong pawlkhat khawl kikkik. A tagah bilbelbel hon khat in tho lo in a hat mahmah in, support muimiuzi lam a hat lo hang, tho lo zi lam pen tagah ding pel a piangpiang sak zo nam bilbel hi in ah. Khalkhate pa sak in Topa nau ap. Adam le Eva na bawl cilin na nangmah bekin na bawl a, hong huh ding kuamah om lo. Tun bel ahih leh mihing piansakna ko zong hong huh thei ta ung a cih bang phial hi na. Nau ap khong ciang tua bang dan zong nam veve hi. Bangbang hi ta leh ministry, bangbang hi ta leh ministry tampi tak i behlap ding. Tua hi na ko dam lo, handicap, disable ci mai diam, tuate pawl zong mite nakpi takin sem ta, ei gam ah tua lam kisem nai kei na zong crusade khat vei na na nei khin ung. Tua hi man mailam ah zawi neu zong zui in zong in pha takpi in cih la sa ngei kha nu cin. Tua manin ah Jerusalem lam bek tungtawn lo in ah Bethlehem lam khawng, Nazareth khua lam khawng bang zel leu cin hoih ding hi. Jesu pen Jerusalem bek ah suak lo in Bethlehem ah suak a, Nazareth khua pan khang in ah Jerusalem ah na sem in Kalvari mual ah si hi. A suahna mun ah khang lo in a khanna mun ah na sem lo a, a sepna mun ah si lo hi. Tua manin ah zong limtakin ngah Jesu pen tuni in ah bawngkuang sung bek ah hong suaksak kei un la, a zai zaw deuh a Jesu zong khangsak thei leu cin hoih ding hi ci. Tuni takin ah ken tua zah hanthawn nang pia nuam ing ei. Topa in i gen kammal a thakin ah za mimal kim a ni thupha piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei. Lungdam hang ei, tha i ngah hiam o guai? Nakpi takin ah tha ngah hang, bek tham lo in ah challenge tampi tak siapan gen hiai man ah nakpi tak lungdam hang. Mipi i vekpi in ah ding in ah, dena Pasian kammal i zakte ahi zongin ah, a diakdiak in ah i sep nai lohte ah i kihel zawh nading, ei mahmah kuankhia i kihel zawh kei leh zong piakkhiatna ahi zong, thungetna ahi zongin ah, khat teitei i kihel zawh nading ahi zongin ah, siapan cih mah bangin ah Jerusalem bek ah suaksak lo in, amen. Bethlehem khawng ah ahi zongin ah, maw, Nazareth khawng ah mun tuamtuam a kisapsapna ah i Topa a suaksak thei dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat nading a thakin ah Pasian tungah, Topa tungah ki-apna nei, lungdam kohna le ki-apna nei khawm ngeingai ni. Tua khit tak ciangin ah la khat tawh, la Topa min phatna la khat nei khawm ni. I vekpi in ki-apna nei pon ni le. Halleluiah, Topa Pasian nakpi tak lungdam ung, nangman thupha hong pia in ah tuni Topa Pasian kote, aw hih zawh hun ah Topa siapa nangman zang in ah kote hong hopih in. Topa Pasian aw, nong piak thute tampi tak Topa Pasian ka ngah uh a, Topa ka sepkhiatna uh zong tampi tak om khin a, ahi zongin ah Topa Pasian ka kihel ding uh a kilawm, ka sep ding uh a kilawm, ka sep khak nai lohte khempeuh zong tuni in ah a thakin nangmah mizat Topa ka siapa uh zangin nangman nong hopih manin nakpi takin ah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, hih lungdam hun sungah Topa, lungdam ding a thei kha lo mi tampi tak om, mi phawk khak loh, mi pampaih khak mi tampi tak, tuate in ah Topa Pasian nangmah hangah lungdamna, gupkhiatna hong theih nadingin Topa Pasian hih takah hong pai, hong paikhawm mimal kim, a neu pen a lian pen aw nangman hong zangin Topa Pasian aw, nangmah adingin ah kipiakhia zo a, aw piakhia zo in Topa thungetna ahi zong, kalsuannate ahi zong a kihel zo ngiat dingin ah a thakin Topa Pasian nangman tuni in hong hopih in hong lawng na hih man na min siangtho kong phat uh hi. Ka maban khempeuh ah Topa Pasian aw, nangmah tungah lungdam ka koh mah bang a ko zo lote in a ko zawh nadingin, a tangko thei dingin ka om omna ka kalsuansuan ah thupha hong hisak ngiat ta in. Nong hehpihna kicing hi ci-in Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Topa Pasian. I vekpi in Topa phat zia, leitung lungdam maw. Worship phuai teng pai vua le. Leitung lungdam Topa hong pai ci, la sa zia ni. A khing pe pak aw le khual.